Kibuna nkoiro bali boikerano sengo ero bali boikerano asoboso obochori bwa director becha burachi kokolekana bwango iga sensengima kolengana na James Ombasa ni gobona nyare ko bolia bali mibo igo kone kibuna ngotora balecha yaba senchire bwenete ebo konye bekero boyo liko nyara go kinia liga sariabo na boigo konyara go kinia chibe sana mono ekerwe ka sensemelia ya Mombasa James Ombasa boigo ni gamentre ko tebona kadanga kene kru asorongoro usi no kone kibuna ekemerige chenko nyara kerego kini wona liga saria ko nyara ko boigoro na ne mono chingachiri ba konyore bona sebo ko babolia abalemi ko bamaiso asaba director barachi ko chora sobo chorio bone bole busio Kenya ngima igoro yobo korri kurwa sensemelia ya KTDN umurikito mirudidi mumanyi no roboti rwa senchira yobuime Echae negati yebimeli biribirete emeli imeyeli robalia gusi asokolenta enibo asokogendera lya kera lituku Omo director James Ombasa kurwa ase factory ya Ogembo nigo airali bagalia benne na gukwanira igoro yobo choli bora chego kolekana bwango iga asoboteneli bwekemeli ekyo asekera ezone asagikire chinguma buna aba director nigo babwa ekina konyekere aseke gambero na goteba nigo batiga ekine ekyo maga yogo chika kurwa ase serikali asebo igo akanire chibe sabago sababuna aba wakili babo gwakanwa tekonyalekane kiagera nigo chire echabalemi Ogo choli bwa ngocha bole na bura changu mutinyusta na bali ngororo ba director bakuru babegete binaime talingane ebine byagamba bakabwekina ya igo ba withdraw korwa kotini ekere serikali yabataiba withdraw korwa kotini baka withdraw willingly aba director we bagatanga chibesa chiyo mulemi chiakane lawyers bali kugambe bine byo besa ya mulemi tegwakana muna babegete bina kotini baliweka kwa hali yao inchira usaba bali bono mune ubwo buchaguzi bwo chagutangaswa bali aba director bakuru nabaya togo sohageti tigatoli chikura no mulembe ekiara into nabalemi na nabanta abamotole nto basego chaga kuramana ayanda bandi bakolenta magana y'obulimo tekunyalikana nigo boigo asabire abalemi go chakolenta echayabo ase chi factory cyabo na gotiga ko yeira ase soko huru ase nonya nabo atebire liuko ndi arwegwa aso go chika chi factory chiria chikoira echaya abalemi ba KTDA go chakobwatwa onyamba bwati balemi babo beligetie about hawking abantu bali from Mara they come from Mara factories, Mogeni factories, and Evergreen factories ya Kericho. Abalemi bali bakoirecha Mara gose ti factory chikuru siko chitali KTDA bakani wa matuka amange kiara mbasi megete chayo. Abalemi bali registered to them balenge KTDA bako endororo. That's okay because it's a free economy. But tigaba banyora abalemi babo TBK, a regulator, recently issued a letter about hawking. With the government, that is internal security, agriculture, Minister of Agriculture, Baba Trade, which is county commissioners, and the police. Baba Trade, the registered farmers, Baba Kurusi, farmers KTDA, they have to face the music. Ase chinga kecho nigo asabire abalemi go chakobekera echayabo oboyo kobono erenga kiyembura na gotiga kubotumika ase ebimelie byao enga kyabalemi abo bagendete konyora amoyo kurwa ase chi factory cyabo echayali ya quality thing kolentere legally recently ntwanyora ekare kushonyo koru Mombasa echayigere igoro kona usaba abalemi ba mintu mwanyoliro obuoyo bole specifically go bole made igoboro osiri ase ekemeligie chai na kigeko gara the KTDA the technical team eko and Russia Ukraine ya go verify nga mboyo kiboro buyese chai embura muna ya chai kire gotuwe gosegendrete gotua yongo sababa lemi bali baeru obuoyo tigabatumie obuoyo bo kobekere chai elinde soboke Golipotelia egetaseni kya Ndizi TV elietaliane Mildred Momanyi.